Nos mes a wak e prome bia segun mi 13 di december, ora el yega Parlamento, ora e ley, e concept a yega Parlamento, nos a haya e parti di e concept y nos a wak e. Ja, e ta hopi abrupto y e ta bay afecta no solamente tur business cu tin servicionan di afo. Dus eigenlijk e ley cu ta bisa ta cu como e entidad Arubiano, abo tin cu paga e BBO di servicionan cu bo ta haya di afo. Door cu personanan ey ta duna un servicio aki, eigenlijk ta verricht e trabou aki, dus nan tambe tin cu paga e BBO aki. E tambe e ta hopi dudoso pa nos con eigenlijk Departamento di Impuesto ta bay enforce esaki, paso hopi bia con nan tambe of con nos tin cu administreer pe. Bo BBO statement bijvoorbeeld awor no ta itemized, dus bo ta gewoon pone bo BBO basa riba bo omzet cu bo tin per luna. Cu nos mes di ATIA e tambe afecta nos cu training nan cu nos a hasi. Dus esey awor nos evaluando, nos papiando cu nos expertonan di belasting pa con nos haci esaki. Dus e ta un tiki un schakel extra cu a wordo traha abruptamente, niun hende no tabata sa di dje, cu tambe crea, den nos opinion, toch mas confusion cu por ta genera loke gobierno kier. Bo no ta echt stimula e comercio chikito cu un regla asina, no? Dus e banda nos ta comprende di unda el a sali, pero in werkingtreding di echt con e ta den comercio of con e ta den real life, nos ta wak cu e ta op papier technisch gezien, si, bo por haci facil, pero den bida normal no. Si bo tin cu paga bo mes 48 mil florin, bo 4 mil florin pa luna, como un director, pero bo compania no tin e placa y of bo compania ta over di e limit cu DIMP a pone awo. E bo ta bay tin mas reto paso bo tin hopi otro cos pa paga. Bo sa, bo por ta bo tin lening nan, bo tin con otro con, bo tin empleado nan pa paga. Dus e overweging segun mi a bay un tiki lihe. Tin otro pais na mundo cu si tin, nos a wak si cu tin exceptions pe si bo ta entrepreneur pa 3 aña bo paga o mes minimum loan bijvoorbeeld. Dus esey nan si ta bon, nos ta cu ta stimula. Pero ja, ta regla nan cu e ta bay trece su reto nan pa compania nan cu no ta just starting up. Dus e parti ey nos ta wak cu ta dificil y again con ta bay administreer esaki cerca Departamento di Impuesto. Nan a permiti for di aña pasa hopi mas meetings cu nos no a haya, na mas information sessions pa nos tambe por duna mas, ja, con ta bisa, mas informacion na nos miembronan, pero toch asina no pasa ainda. Nos ta spera cu nos haya mas pronto posibel ainda si, pa asina nos por informa, ja, nos miembronan y tambe comunidad di Aruba.